Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos ta y y comparti cu bosan un programa mas, analisa situacionnan di nos entorno social, comercial, oficial y tur loke nos tin awendia como un preocupacion den e comunidad aki. Mi tin cu bisa cu recientemente nos a ricibi bastante comentario riba nos medionan di comunicacion interno, WhatsApp, Facebook, etcetera, cu tabata papia di un tiki falta di presencia of di e opinion anto di e sector priva. Dicon? Pasobra den masha hopi programa nos tabata papia cu parlamentario, gobernante, etcetera, y nos ta haci mencion di e sector priva. Anto nan a bisa mi ku mi no ta duna sektor privá e oportunidat di papia. Pero no ta asina, semper nos a kòmbersá ku nan i nos tin e programa semper ta habrí pa tur nos gremionan. Ta p'esei awe nos tin un invitado ku ta yena nos ku satisfakshon, bon amigo di hopi tempu, persona ku tin un eksperensia amplio riba e sektor bankario, finansiero, tabata nos prome minister un tempu i awendia ta komo direktor na kabes di loke ta e direktiva diario, si mi por bisa asina, òf di e aktividatnan diario di e Asosiashon di Komersio i Industria ku nos yama VBC. Kisas ta un bon okashon awe pa nos klarifiká un tiki e tarea di VBC. Dikon? Paso m'a yega di lesa hopi komentario ku nan ta bisa ku ta un sektor elitario di e komersiantenan ta nan ta menshoná nòmber, si ta fulano di tal nan aki ku ta reuní i nan ta tuma desishonnan te hasta riba gobièrnu pasobra nan ta pone preshon, ami no sa. Importante ta ku e otro un par esei ta un un mensahe ku mi a haña i ku mi ke probechá ku su direktor ta serka nos, señor Daniel Hodge, pa nos kombersá kuné riba e parti i klarifiká un tiki kiko por tin di bèrdat òf no òf di unda e persepshon ei a sali, pero e kos mas importante e e ròl di nos sektor privá den un sirkunstansia asina difísil ku nos tin nos dilanti komo e futuro inmediato di Kòrsou. Señor Hodge, bon biní, danki pa aseptá nos invitashon, di kurason mi ta apresiá hopi bo tempu i ku bo a hasi e e esfuerso pa ta ei huntu ku nos awe. Bon biní. Plaser. Masha masha danki, anto danki pa e oportunidat pa ta presente den bo programa. Primeramente, e comentarionan ku ta surgi ku VBC ta manera un, mi no ke usa e expresionnan ku ku pasobra ta den den bo sa den nos papiamento di kaya den un style di wega pero tog e tin un contenido pero e comentarionan ku mi a haña of e pregunta aki particularmente ku mi a haña Ta referí na e echo ku nan ta mira VBC komo un organisashon ku ta e élitenan di nos sektor komersial ta reuní skondí manera un kos bo sa sekreto ku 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 ta tuma desishon i ta bisa gobièrnu gobièrnu ate aki si no fondo. Ki ki dikon e persepshon ei serka sierto hende? Bo sa Pa kuminsá e no ta asina, mi no ta kere ku ta asina. I mi ta kere mas bien e ta un persepshon ku durante kisas tempu a krese i ku kisas durante tempu tambe mester a kambia, pasobra e realidat a kambia pero e persepshon no a kambia. Wak den VBCI, ku ta e asosiashon di empresanan, asosiashon di komersio i industria, bo tin un variashon enorme di representashon. VBC ta un un organisashon madre ku ta kubri, e ta manera un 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 bisa un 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 paraplu, parasol, bou di kua tin diferente sektor. Por ehèmpel sektor di turismo, chata, pero tambe un sektor manera ADEC ku ta e Asosiashon di Empresa Chikí Kòrsou. Empresa chikí nos tur sa empresarionan komun i koriente ku ta organisá nan mes den ADEC. Ken ta na kabes di ADEC awendia? Señor Gertrudo ainda of? No, bo tin señor Hernandez, anto tin tambe un suplente, mi ta kòrda e nòmber presis pa e kabes awor aki, pero señor Boy Magdalena, sorry, Boy Magdalena, si, korekto. Dus ke mi ke bisa kesei, bo tin un variedat grandi, un kantidat grandi di diferente tipo di hende, no? E por ta, laga nos bisa, un kompania grandi, bo tin un kompania di seguro òf un banko grandi, pero un empresa chikí tambe. VBC ta un entidat ku no ta dikta riba gobièrnu, e no ta hasi nada djeseinan, e no ta prepará nada den niun kamber skondí anto presentá na gobièrnu. No, VBC ta un. stakeholder importante den nos komunidat. Nan mi usa e palabra partner un ratu ku hopi bia ta duna su krítika, su opinion, su pensamentu a base di su ròl ke tin den nos komunidat. Ya. Bo ta den komersio, bo sa ki ta pasa den ekonomia, bo ta seka seka di e públiko, seka seka di e klientenan ke men day to day, ke bo sa kiko ta biba den ekonomia, bo sa kiko ta pasando. E ta konsistí di hendenan ku tin hopi informashon, ku ta lesa hopi, ku ta monitoreá kiko ta pasa internashonalmente. Ke men di ta un grupo di hende ku ta den un posishon ku lo por duna un konseho, lo por duna un krítika konstruktivo. Si bo sali for e punto di bista, German, ku ban bisa nos tin mas o ménos 60.000 kupo di trabou, no? Laat mi bisa promé ku covid esei ta e kaso. Awor mi mi tin e sifra presis pa e kabes, pero fin di 2019, periodo promé ku covid, nos a tin 60.000 kupo di trabou. Si bo sali for e punto di bista ku tin mas o ménos 4.000, 4.500 ámtenar, e ta nifiká ku un parti grandi, loke sobra di e 60.000, e ta bisa un 55.000, ku ta den sektor privá. No kompleto, tin ku ta den diferente fundashonnan di gobièrnu, etsetera. Pero ora bo kue den su totalidat, sektor privá tin un ròl masha grandi den e kantidat di kuponan di trabou ku tin. Keme e ta un stakeholder tòg ku komo gobièrnu lo bo mester tin e deseo pa tende su opinion tambe. Korekto, e tin su peso. Eksaktamente, no? Keme di bo tin mas stakeholdernan den komunidat, bo tin sektor laboral, no? Sektor sindikal, ku tambe ta un stakeholder importante ku kalke gobièrnu responsabel bo ta skucha e stakeholdernan importante den bo komunidat. Dus no ta cuestion sigur sigur cu VBC, bo sa, ta un grupo elitario cu den un grupito chikito ta tuma decision ki tin cu sucede y cu ta impone esey riba gobierno. Kisas ta un percepcion cu tabata, mi sa, den añanan 50, 60 por ta di siglo pasa, pero hoy en dia e no ta asina sigur si. Bon, e persona cu a skirbi e pregunta ta contesta, paso e persona a papia na nomber di un grupo di empresario chikí i mediano ku ta tin e preokupashon i el a skibi ku nan sa reuní de bes en kuando i den e reunion semper nan ta nan ta papia riba e kos ei anto e pregunta ta kontestá. E otro kos e relashon di VBC ku Kámara di Komersio lo ta bon pa nos televidentenan konosé e relashon. Laga nos bisa e relacion oficial anto y e relacion diario cu tin awendia si en berdad tin un comunicacion y un intercambio di dos sector of di dos entidad cu ta representa e sector comercial y industrial. Camara di Comercio tin su rol, mi ta laga señor Hodge papia di esey, pero e tin su rol especifico den comunidad y VBC tin su tin su rol mi ta supone. Pero toch Tin komunikashon òf tin algun relashon ku ofisialmente ta mara nan dos na otro? Bon, laga mi pone asina ki mi por papia ofisial pa VBC, mi no por papia pa Kámara di Komèrsio, mi por papia laga mi bisa den términonan general di Kámara di Komèrsio. Kámara di Komèrsio ta un instituto bo por bisa kasi semi-gubernamental. E ta un instituto kaminda ku nan ta registrá Tur kompania, tur fundashon, asosiashon ku nos tin na Kòrsou. No, si bo lanta un kompania, bo ke organisá na un manera ofisial bo bo kompania, sea ku ta un NV òf un eenmanszaak, BV, lokual ke ta, bo tin ku registr'é na Kámara di Komèrsio. Ke men tur kompania ta wòrdu registrá einan ofisialmente. Esei ta un dje ròlnan hopi importante di dje. Kámara di Komèrsio mi ta kere ta fungi tambe komo un sort di konsehero pa gobièrnu riba riba tópikonan ku ta regardá nan tarea. Awor, pa loke ta representashon di sektor empresarial, VBC ta esun ku ta representá sektor empresarial. Dikon mi ta bisa asina? Nos ta un asosiashon ku su statutonan, ku su huisreglement. Nos ta eksistí For di 1944. Imagina bo. Imagina bo. Ke men di, mi ta kere ta net ora guera ta bai kabe. Ma en todo kaso, Segunda Guera Mundial, VBC ta un asosiashon kaminda bo tin tur, praktikamente tur gremio di sektor empresarial, industrial ta miembro di dje. Dus nos ta representa e area. Di sektor empresarial ei. Na 2002 a modernisá e statutonan, segun mi pa último bia, i ta a base di esei nos ta funshonando ketu bai den e mesun forma. Manera mi a splika awor, bo tin un organisashon madre ku tur e diferente sektornan bou di dje, mas o ménos awor aki segun mi ta un binti piku sektor, pero aparte di esei bo tin tambe kompanianan grandi ku Nan mes riba nan kurpa ta miembro di VBC. E statutonan ta permití tur esei. Anto nos ta sali na vanguardia, na interes, na bienestar di e sektor empresarial. E ta den nos statutonan komo un di nos metanan prinsipal di e organisashon. E e e laga nos bisa e parti sosial ekonómiko di nos miembresia. Aparte di esei. Nos ta hunga un ròl den diferente organisashon tambe di, laat mi bisa, gobièrnu. Mi a menshoná algu, bo tin ser, Sociaal Economische Raad, no, ku ta un entidat ku ta konsehá gobièrnu, ku ta risibí diferente lei ku ta ta bezig ta wòrdu planiá i ta duna konseho riba esei tambe promé ku e lei por sigui kana su kaminda. VBC ta representá, por ehèmpel, den bestuur di Korpodeko, no? Ke men sektor empresarial tambe tin kisa dos asiento den e bestuur i VBC ta okupá e dosnan ei. VBC ta representá den Diálogo Nashonal, no? Kaminda ku bo tin sektor empresarial i sektor sindikal ta topa otro huntu ku gobièrnu. Pa diskutí eshusnan ku tin den nos komunidat promé ku nan bira un un eshu, un problema. Dus asina e VBC ta hunga diferente ròl den nos komunidat. Anto VBC naturalmente tin su propio outoridat den sentido di ku si e tuma nota di un desaroyo ku ta afektá su miembresia, ku ta afektá ekonomia di Kòrsou, E ta duna su kritika sea pidí òf no pidí. Dus esei bo por hasi den diferente forma. Hopi bia nos no ta sali mesora kritiká. Pasobra tin otro formanan, no? Bo por skibi un karta, bo por hiba un kombersashon, bo ta yama e minister konserní, bo ta pidi un kombersashon kuné, no? Komo organisashon madre nos ta sostené tur e sektornan. Ke men si tin un sektor, por ehèmpel, Punda Otrabanda, DMO, ta representá nan, ku nan tin kualke issue, nos komo organisashon madre hopi bia nos ta monitoreá e desaroyo, nos ta sostené nan i por yega asina leu tambe ku VBC ta bisa no, nos ta tuma e problema over i nos tambe ta pusha, usa nos influensha kaminda ku por pa yega na un solushon. No, ke men kada un dje sektornan ei por konta 100% riba e organisashon madre ku ta VBC. Ya. Tin un hende, señor Hodge, ku a a bisa mi ku e problema serio ku e komo empresario ta haña su mes aden ta ku una bes ku a bin e lockdown, gobièrnu ta bisa tur hende manda trahadónan kas pasobra nan no por bin traha pasobra tin lockdown. Pero, independientemente, mi no ta kòrda si el a bisa mi ku el a haña ayudansa di nou si òf no, pero e di ku mi mas ku ayudansa di nou ta bini, e no ta yega pa kubri tur e gastunan di e trahadónan ku mi tin. Anto mi ta tin un deal ku mi trahadónan ku si nan ta traha mitar di dia, anto nan ta bin, otro ta bin atardi, i asina aki, anto nos tabata kompartí e situashon ferfelu ku nos no ta generando entrada, Pero e trahadónan tambe ta haña algu pa bai kas kuné. Pero for e momento ku nan ta bisa tur e trahadónan keda kas, e tin ku karga e responsabilidat di paga e trahadónan. E no tabata hañando nau si mi no ta herá, pero independientemente di ku mi ku mi hañ'el tòg e no ta yega. Awor kon nos ta hasi paso si e kos ta sigui asina aki, afortunadamente e sifranan a drecha y esey tabata hustamente loke gobierno tabata busca, pero si e situacion lo no a drecha e di cu mi mi ta bayendo den un abismo cu no tin no tin brek, no tin freno p'e y mi ta bay mi ta bay hañami aki poco dia di cera mi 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 negoshi. No tin niun entidad cu ta sali na vanguardia y splica gobierno e cos aki cu nos tur cu ta empresarionan mediano, chikito y te hasta grandinan pasobra e grandinan tin e mesun nivel di problema cu e chikitonan pero macro. Con con nos por splica esey? Bon, laga mi pone les aki. Laga nos sali bisa salubridad publico. Salú di hende ta hopi importante. Ke mi ke bisa ku esei? Mi por komprondé gobièrnu su posishon i nos komo VBC ta komprondé tambe, mirando e manera kon e sifrasnan tabata desaroyá den e periodo di, laga nos bisa, mart, gobièrnu a tuma un desishon ku ta imponé un lockdown. Riba su mes, komprendibel atrobe pasobra salú di hende no ta kos ku bo ta hasi wega kuné. Esei ta number un. Dus nos mester sa, nos mester ta konsiente ku esei ta un ròl importante. Pasobra si bo no tin bo salú, bo no tin nada. Ora bo mira ke tur e sifrasnan, e preshon ku ta tin riba nos sistema di salubridat, hospital, tur esei, intensive care unit, mi ta kere ku niun hende lo no por tabata kontra di e desishon ku gobièrnu a tuma. Dus esei ta importante. Number dos, nos ta sinta ku un pandemia den kual mi ta kere nos generashon i esun ku a bin despues di nos i kisa esun promé ku nos tambe, niun hende no a mak mi algu similar den pasado. Ke men di bo no tin un draaiboek kant en klar ku bo por bisa asina ke no por trae si e bo sa bo no tin Sí, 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 bo algu no ku tin bo por eksperiencia. Eksaktamente. Ke men di as you go along bo ta adaptá e situashon, no? Kontinuamente bo tin ku keda monitoreá. Pero e ta rekerí input di un grupo grandi, sí, di ekspertonan i di hendenan ku tin, laga nos bisa, afinidat ku diferente área den bo komunidat. Gobièrnu a traha un crisis team. Den e crisis team ei lamentablemente no a envolví VBC, ku ta e entidat ku ta representá sektor empresarial. Nos lo a preferá pa VBC tambe tin un miembro ei den, paso e ora e por tin feedback regular ku su bestuur, anto e ora a base di e informashon ku e ta trese dilanti den crisis team, bo ta haña mas un balanse e ora den lokual ta trata e parti di salubridat i e parti ekonómiko. Pasobra e parti ekonómiko ta enserá entre otro e areglo di now, e areglo di TVL ku nan a introdusí ku ta bon, ku ta masha masha bon mes, pasobra ta algu pa bo sostené. Nos mester realisá ku tin hopi pais na mundu ku bo no ta tin nada pa sostené e sektor empresarial. Pais ku no tin ni vakuna, señor Hodge. Exactamente. Sí, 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 sí. I den nos serkania, no? Mi ta papia, nos papia di pais Latinoamerica. Pues e abismo ku e meneer ta papia di dje ku e tabata bayendo den dje sin freno, sin brek, aya afó tin diferente pais ku tabata hopi muchu mas pió. Bisando esei, mi no ta bisa bo ku nos komo VBC ta happy ku e TVL i e nou manera e ta, pasobra Nos ta gradisido, nos sa ku el a yuda, pasobra si no e lo tabata pió, pero e lo por tabata mihó si, lo por a tuike ahust'é mas mihó na e situashon real di nos ekonomia i ku nos empresarionan tabata pasa den. Pues for dje punto di bista mi ta komprondé si e lokual ku e persona a bisa bo ku e no tabata happy pasobra simplemente en bèrdat nan no ta yega pa kubri e gastunan, no? Anto den e kuadro ei kisas lo por a yega na un mihó entendimentu si ta tin representashon di VBC direktamente den e crisis team. No ta tin esei, pues e ora nos mester a buska otro maneranan pa komuniká ku gobièrnu i esei ta atrabes di e otro kanalnan manera mi a splika, manda karta, hasi yamada, pidi reunion, bai prensa. Komunikado di prensa. A ser konsiderá algun di e petishonnan di VVC? Bo sa a sinti ku Sí, sí, bo sa haña nos ta oido? sinti, Sí. sí, nos ta sinti ku a haña oido den sierto sentido. No a tweak e N, sorry, e TVL ku e nou regeling manera nos lo tabata ke, a lo menos ainda no. Nos ta spera ku ainda esei lo por sosodé sí. Pero por ehèmpel un. Punto ku tabata molestiá VBC despues ku nos ta tin seis siman den lockdown tabata e asuntu di plachi number, plachi di dia. Pasobra ora bo mira tur e sifrasnan, e direkshon ku nan tabata bai i bo ekstrapolá tambe kon e ta bai sigui i nos a mira ku el a sigui bai mas mihó a base di ekstrapolashon lo bo por a mira esei kaba. Dus nos a kuminsá pone preshon pa tende mester eliminá e plachi dia pasobra ta afektando e ekonomia negativamente. No, pasobra si hendenan no por sali pa bai hasi transakshon, E ta nifiká ku sèn no ta lora òf e ta lora ménos ku si bo eliminá e plachi di dia. Pasobra al final del dia no, ekonomia ta enserá masha simplemente bisa ku e florin tin ku lora. I mas lié e florin lora den bo ekonomia, mas mihó pa bo ekonomia. No? Sea bo ta hasi e ekonomia mas grandi, si bo no por hasié mas grandi riba un término kòrtiku, kisas ta bon yori pa bo laga e florin lora mas rápido den bo ekonomia. Bo ta bai tòg haña ori ku bo ekonomia ta krese. Pues, einan nos tabata ta un par di siman pasá na momentu ku nos a tuma e desishon den bestuur di VBC ku tende mester tuma kuminsá pone tòg un tiki mas preshon riba gobièrnu pa nan realisá ku e ekonomia ta importante anto ku bo tin ku duna un tiki mas atenshon awor Banda di e atenshon ku tabata wòrdu duná na e parti di salubridat, kuminsá duna mas atenshon tambe na e sektor ekonómiko. I esei, grasias a Dios, a tuma lugá. Nos a mira ku a eliminá diferente barera ku ta tin, entre otro a alergá e toke de keda, tur eseinan ku restaurantnan tur por a haña un bida mas mihó, parti hotelero, parti di Truki pan, bo sa, negoshi chikinan por a habri tur dia, paso Punda i otra banda tabata será, seis siman largu, ful será. Anto den un kuadro ei, loke ku bo a trese dilanti ku e komersiante a bisa bo ku e no tabata generá entrada, ken bo entrada ta sero. Den un kuadro asina e nou regeling e no ta yuda bo sufisiente pasobra, kòrda bon, gobièrnu ta kubri un parti atrabes dje nou, E komersiante tin ku kubri un parti i e empresa e empleado lo a entregá 20%. E parti ku e empresario tin ku kubri, si e ta generá sero na entrada, e no ta bai. Simplemente e no ta bai. I no lubidá ku ta awor e pandemia kuminsá, el a kuminsá fe mart 2020. Ku otro palabra, Eventual reservanan ku un negoshi tabata tin, ya el a pasa dor di nan. El a pasa dor di nan. Despues un aña, mas ku un aña, bo por verwagt ku un empresa chikitu lo por tin e reservanan pa por karg'é, hib'é dos, tres aña. No ta bai. I ku tin, i ku tin un ingrediente, dispensá mi ku mi ta interumpí bo, señor Hodge, ku tin un ingrediente ku tin determinado tipo di merkado, determinado tipo di empresa, trùk di pan, ora ku nan ta haña oke pa habri, nan ta bolbe ta yen atrobe. Kisá tin un par di hende ku no tin sufisiente sènt den saku pa bai trùk di pan ku e frekuensia, pero tòg nan ta haña nan hende. Pero tin otro tipo di kompania ku nan ku nan ta habri mañan, E ta e ta bai keda bashí te ora ku e tipo di negoshinan i kuminsá drai Korekto. diferente na un truk di pan ku ta haña su hendenan mesora. E tin sierto tipo di negoshi ku ainda tin ku kuminsá rekuperá i lo bai tarda sikiera pa nan kuminsá move. Juist. Anto esei ta un parti ku nos ta bisa tin sierto kompania ku ta haña un reakshon inmediato. Ku mañan si bo tin un laundry mañan Tur hende ta kuminsá laba paña atrobe, pasobra paña ta shusha. Pero tin otro tipo di kompania ku no ta asina, nan tin ku warda un rato pa e proseso di startmento di su mashin di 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 demanda i oferta kuminsá funshoná. Korekto, i bo a menshoná un bon ehèmpel, laundry. Laundrynan tabata será pa un periodo bastante largu. Anto un di nos miembronan, un dje sektornan ku ta miembro di VBC ta e grupo di laga nos bisa chinesnan, popularmente bisa, no? Origen chines. Restaurant chines, minimarket chines, tur ta nos miembronan. Nan tambe tin nan organisashon, Curaçao Chinese Enterprise Union, ku ta nos miembro. Anto na momento ku nan a bati na nos porta pa yuda nan, nos a trese esei tambe dilanti na gobièrnu ku ten, ki ta pasando akinan? Nos tin un sektor di laundry ku simplemente bosan ta mata nan. Ta tin oido i einan tambe ta un área kaminda ku gobièrnu a skucha i nos a mira ku mi ke sa ni un òf dos dia despues a pone ku laundrynan tambe por a habri. Un problema ku nos ta konfrontá tambe, ta bon pa menshoná esaki, ku e parti di nou i TVL tur e areglonan, tin mas areglonan pero esnan ku ta mas popular mi ta menshoná nou TVL, mas konosí. Wak, pa un empresa chikitu e burokrasia di e nou tambe ta choké. Nos tin diferente miembro. ku tambe a aserká nos ku e problema di nou ku nan no ta keda kla kuné. Ke men di, ku bon, tur bon boluntat nan a kuminsá pa yena e formularionan pa apliká ku tur e kosnan ei, pero nan ta keda pegá. Pasobra e eksigenshanan ta pone ku simplemente komo empresa chikí nan nan no por a atendé e e e kosnan ei. Dus, kisas un kompania grandi e ta mas fásil. Pero e no ta un areglo ku fásilmente un empresario chikí ku tin un, dos, tres, kuater, sinku empleado por a atendé. Dus vários di nan no por a hasi uso di e areglonan ei. Loke ta di lamentá. Anto atrobe si VBC komo representashon di e áreas empresarial tabata tin un òf mas representante den e crisis team, Tur e oidonan, tur e dolónan ei nos lo por a trese dilanti tambe den e crisis team. Anto ora di mes, gobièrnu, crisis team, ta haña mas kuminda pa pensa over di dje, mas kos pa bisa, ah, ok, nos no a pensa riba esei. Muy probablemente e impakto riba ekonomia lo tabata ménos. Pasobra ku bos di eksperensia papiando, paso ami por tin e mihó intenshon di mundu, pero si mi ta haña señor Gruber ta bai drenta Crisis Team i bo ta bai representá e sektor di televishon, ami por papia pa e sektor di televishon kaminda mi tin eksperensia i mi sa kon pa mi atendé ku mi hendenan, pero E otro sectornan cu mi no conoce no ta haña e mesun forsa, aunke mi por papia pa tur, pero ami ami tin forsa riba loke loke mi ke menta cu gobierno cu tur su representacionnan den e crisis team ta tin e solucion pa cada un su problema, pero mira for di e angulo di cada un, mira for di e sector di gobierno, mira for di e sector di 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 crisis como tal, rampenbestrijding. E parti di belasting, e parti di ken, e parti di polis, e parti di salubridad, kada un ta tin un solushon perfecto pasobra ta nan experticio. Pero mi ta kere ku nan mester a konsidera en berdad e otro banda di riu kaminda tin otro hende ku tin otro tipo di preokupashonnan ku kisas por a yuda nan salba nan. No ta mesun kos ku un minister of un representante di un minister di finansas ta emití un opinion kon pa solushoná e problema di e sektor komersial, siendo ku un representante di e sektor komersial mes por tin mas ideanan komo persona ku ta sinti riba su karni e doló dje problema kon por solushoná. Señor Hodge, nos tin ku kumpli ku algun anunsio, djis nos ta bèk ku mas di nos kombersashon interesante. Papiando un tiki di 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 e ròl di nos sektor empresarial i komersial den tur e turbulensia ku nos ta pasando, nos a papia di pasado inmediato i presente, laga nos papia di futuro ora ku nos bin bèk wak kon nos sektor empresarial ta premirá loke ta bini, loke ta sobra, pasobra e aña aki ta bayendo manera muchu lié, ta spera ku te ta ta positivo, pe kabi bai kuminsá di nobo un binti 22 un tiki mas trankil. Nos ta bèk un djis. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e ultimo ayo i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Shonnan e tempo di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaiko, nos tin terrakota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo hasi bo kas un palasio masha bunita mes. Nos a invitá bo pa bishita nos Helming Magno Wiels Boulevard net na e salida di Amerikaweg, einan nos ta, aba 777. Awa ta e elemento mas puru i bentahoso ku tin, pero bo por hisa su benefisio mas tantu ainda ku Wonder Water, un mashin ku ta hasi awa alkalino hisa su pH i purifik'é, generando un kantidat di bentaha. E ta mehora e proseso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifiká bo sistema inmunológiko, salú di bo wesunan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Televidentenan, nos ta bek. Nos invitado awe, señor Daniel Hodge, nos ta papiando di e e rol di e sector comercial den e buskeda tambe di solucion pa tur e diferente frentenan ku e krísis aki a trese kuné. Pasobra tin masha hopi ángulo di kual nos mester mira e krísis. No ta solamente e ángulo di salubridat. Te asta kosnan positivo nos tin ku e krísis aki a trese kuné. Nos a bira mas konsiente, nos ta mas kouteloso, nos ta laba man ku mas frekuensia, nos ta tene kuenta di e brasamentu di hende pa loko, pasobra no ta kòvid so. Si nos lo a actua asina aki for di dies, diescinco aña antes, nos ta tin menos malesa awe den nos comunidad. Pero ta cosnan cu nos ta siña. Corda cu nos a yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial. Innovando tur dia nos tin cu bisa cu Agencia Funeraria El Señorial incluso a ser nomina pa un premio di innovacion como kiera cu nan a introduci un real Drive-thru pa asina duna servisio ku nos filosofia di semper di profesionalismo i respet, pero kanando ku tempu i aktuando mas moderno i dunando kumplimentu na tur e medidanan di nos outoridatnan pa loke ta trata Covid 19. Na nòmber di Labdemed, Laboratorio de Médicos, nos a fleksibilisá nos manera di duna servisio. Semper nos filosofia, nos kompromiso ku e palabra konfiabilidat t'ei. Pasobra einan e kadena di kuido ta kuminsá. Ora bo tin bo tèstnan di laboratorio, einan e dòkter ku e pashènt por sa presis unda nos ta pará. Anto informashon mester ta konfiabel. Pero ademas di esei, ku tur loke a bin aserka ku Covid 19, e tèstnan di Covid 19, tantu pa e biaheronan komo pa nos hendenan lokal, tur na bo disposishon. Bo san por mira e outonan di Labdemed rònt Kòrsou ta kore bai bin pasobra nos implementá un operativo Special pa asina flexibilisa nos manera di duna servicio cu e eficiencia di semper. Na nomber tambe di aba 777 aya na Helming Magnum Wheels Boulevard. Nos a bolbe habri nos portanan atrobe y nos ta warda bo y atrobe loke mi ta bisa semper, Mi no por haci miho descripcion cu un invitacion pa bo pasa wak nos showroom y wak tur loke nos tin pa cubri bo vloer. Nos tin mosaico, porcelanato, nos tin terracota, Nos tin kosnan masha bunita mes, diseñonan. Ami ta rekomendá un porcelanato ku ta imitá palu, e ta keda manera parkèt, pero pa henter bo bida bo tin ku mishi ku e kos ei nunka mas. Limpi'é so, pasobra e ta algu sumamente resistente i na e mihó preis. Aba 777, aya na entrada di Amerikaweg, na e punti hanchi di Amerikaweg di e banda di Helming Magno Wiels Boulevard. I na nòmber di Wonder Water, no lubidá ku Wonder Water a implementá un grupo Un grupo ku ta reuní konstantemente, pronto nos tin un programa ku señor Laurent pa asina splika bo, un grupo pa baha peso. Baha peso ta sumamente importante, e mashin aki e por yuda bo, pero e yudansa mas grandi ta bo aktitut, loke bo por hasi. I teniendo kuenta ku bahamento di peso ta rekerí di sierto disiplina, nos a pone den práktika un grupo masha great ku ta reuní Sigun mi ta un of ta dos bia pa siman riba rednan sosial i einan bo ta haña tur informashon di un manera masha gesellig. Bo por baha peso i kontribuí ku mehorashon di bo salú. I na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket. Dikon Bon Biní? Pasobra nos variedat, nos kalidat, nos produktonan fresku, nos karninan bunita i korá, nos berdura i nos frutanan fresku fresku semper ta un motibu pa bishitá Bon Biní. Ki hubo di nos pan di nos panaderia di Bon Biní? Fui ora ku bo ta yegando ya bo ta sinti e holó dushi di un pan fresku. Pero e kos di mas bunita di Bon Biní ta e servisio. Bo ta sinti bo na kas, bo ta sirbi un ta sinti ku e tim di hende ei ta yuda bo ku un smile, ku un entrega, pa asina kada kompra ta un rato delisioso ku bo ta pasa serka nos aya na Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas. Sí señor. Señor Hodge, biniendo bek den nos kombersashon, nos a papia manera nos a bisa ora ei di pasado i nos a papia di e presente. Awor tin un futuro inmediato i ku nos tur ta pidi Dios, kada un den su kreensia. Mi ta kere ku no tin un alma na Kòrsou ku no ta hasi orashon tur dia pa e kos aki keda manera ta. Ayera mi a mira ku tin un kaso mas atrobe. Mi di, Su tur hende tabata, laga nos bisa un palabra kisas un tiki forsá, pero kontentu ku El a keda na sero pa un par di dia. Pero tin un indikashon ei ku e monster anda, e ta kana rònt ainda. Anto nos mester keda ketu bai mantené nos reglanan. M'a mira den korant ya ku kos a kuminsá bira pa loko atrobe, lokual ta hustamente esei ta e motibu ku ta plama e kos. Awor, esei pa e parti salubridat. E parti di ekonomia. Di ki manera bosnan por intercedé pa asina si acaso boso conseho cu tabata semper bon bini pero cu no tabata tur ora in place ora di tuma un decision, boso conseho por ser considera como necesario pa sigui mantene e e proceso futuro pa nos reactiva nos economia. Tin algun, mi por bisa plan B, cosa ta bira tutu atrobe, plan B a bira un palabra, palabra malu, plan A cu plan B. Pero boso tin un plan structura cu por yuda gobierno pa e reactivacion di nos economia por ta un tiki mas acelera? Claro cu si. Claro cu si. Wak, pa loke ta trata reactivacion di nos economia mi por ta hopi, hopi, hopi cla, hopi simpel over dje asunto ey. Tin cosnan cu mester tuma lugar awor aki pa riba un termino corto bo haya resultado. Awor aki ya caba nos ta yegando juni cu ta mitar di binti bintiun. P'e di dos mitar di binti bintiun aki e ta nifica bo economia mester draai mucho mas acelera. Correcto. Ok. Nos economia a krimp. El a kontraé ku mas o ménos un milyard, ku ta un kinto parti di loke nos tur ta produsí huntu na produkto ku servisio, ya nos Produkto Nashonal Bruto. Si bo kompará fin di 2019 pa awor aki. Esei ta nifiká ku bo no por sinta man krusá pa un periodo largu, mester kos rápido. Oke, tin sierto akshonnan ku mester tuma lugá. Unu, turismo. Sektor di turismo ta un dje sektornan ku mesora e por kuminsá generá entrada pa kaha di gobièrnu i pa saku di empleadonan. Pero si nos keda mantené e situashon manera e ta, esei tampoko lo no sosodé. Pasobra ora nos kompará Kòrsou ku otro destinashonnan turístiko, e kantidat di, laga mi bisa, rekesitonan ku un turista tin ku hasi pa e por drenta ta hasié difísil. Anto esei ta pone ku kisas e ta kis un otro destinashon. Si bo mira nos hermana isla Aruba, bo ta mira ku turismo ta bezig ta drai einan masha bon mes. Nan a pick up kasi 60% di lokual nan tabata ta na 2019. Seka nos no. Si bo mira e kantidat di bookingnan ku a tuma lugá despues ku Hulanda a pone nos na kode geel, el a desepshoná un tiki. Nos a verwagt muchu mas tantu. Pero di loke nos a bin komprondé ta ku hopi di e hendenan, hopi di di turistanan ta haña e kantidat di òf e restrikshonnan ku tin, unu, e ta bai kosta hopi sèn, pero e ta stroba bo. Por ehèmpel, bo tin ku bo mester di un PCR tèst, bo tin ku hasi un antigen tèst, bo tin ku yena diferente kos, bo tin ku load nan òp, PCL òf PLC, passenger locator, diferente kos. Wak, den nos pensamentu. I nan ta nan ta no ta nada nobo, ta kos ku nos a pensa aki. So ya kaba na Europa nan ta bezig esei. E pasport bèrdè, green passport, antes nan ta papia di e e corona passport. Na momento ku un hende ta vakuná, ku el a pasa tur e dos bakunanan, e mester por drenta e pais sin tantu restrikshon. Anto esei ta un punto ku nos ta bai para duru p'e, ku nos ta bai boga p'e i ku nos ta komo VBC, sektor empresarial, spesífikamente sektornan Chata, Sera, Curaçao Restaurant Association, DMO, pasobra te nan e turistanan ta bai, bo mester por fasilitá entrada di turista akinan. Si e por na Spaña, anto si Europa ta bezig kuné, si e por na otro destinashonnan, pasobra Boneiru tambe ta bezig ku e parti ei, Puerto Rico tambe ta bezig. Kòrsou mester kana adelanto, adelantá riba e e desaroyo ei tambe. Ke men nos mester ta hopi leu awor aki pa no modo di bisa otro siman kaba nos por implementá rápidamente ku hendenan por bini fásil sin tantu barera pa difikultá nan nan akseso na Kòrsou. Pasobra nos mester di e turistanan. Bo tin ku pensa ku tende refineria ta ta un di nos pilarnan. Awor aki e ta morto. E tin un òf ta dos aña ku e ta drai. Oke, resien a firma un. Un akuerdo, m'a komprondé. Pero e ta bai tuma su tempu promé ku e kuminsá drai bèk op volle toeren mediante bisnis hulandes. Pero turismo ta un kos ku awor ki kaba nos por insentivá rápidamente. Anto nos mester hasié. Si bo tuma na konsiderashon ku, manera m'a bisa, nos ekonomia a kontraé ku un milyard, e ta nifiká ku no tin tempu pa pèrdè. Ya kaba ta sinku pasá di diesdos. No ta sinku pa diesdos, ta sinku pasá di diesdos. Kende nos mester bai rápidamente. Ku un esfuerso konsertá ku tur stakeholders ban hasi e kos aki, ban pa nos logr'é pa Kòrsou, no pa sektor empresarial so, pa Kòrsou. Kimen esei ta un área ku rápidamente nos por tuma un desishon kon nos ta hasié. Otro kos ku gobièrnu por hasi, wak, belasting. No, promé ku esei laga mi bai un otro un stap. Gobièrnu mes, gobièrnu ta demishonario awor aki. Kimen di nan no ta bai tuma niun desishon. nobo, kosnan nobo, niun aktividatnan nobo. VBC ta bisa e ora ei, laga gobièrnu sinta mas lihe posibel. E gobièrnu ku tin ku bini, lag'é drenta fòrti mas lihe posibel, pasobra bo no por pèrdè mas tempu. Bo mester un gobièrnu ku ta tuma akshon rápido pa kosnan por kana, pa kosnan por mobilisá. Esun no por tuma akshon pasobra ya e no tin E ta demishonario. I esun otro ainda no a haña firma, anto ainda tampoko no por tuma desishon. Ke men no ta den un estatus ku Dios sa kon largu e ta bai bira. Eksaktamente. Dus e situashon ku nos ta den aki e no ta favoresé niun hende na Kòrsou. Dus mi ta papia awor aki di VBC so, mi ta papia di gewoon Kòrsou en general. E no ta kumbiní. Un sit bo ta bo ta stagná pasobra desishonnan ku mester kai no ta bai kai. Ta p'esei nos ta bisa komo VBC e gobièrnu mester sinta mas lihe posibel. Pero pa e gobièrnu sinta mas lihe posibel mester kana e proseso di screening. Dus nos ta bisa e ora ei aselerá e proseso. Ke men E entidatnan ku tin ku hasi e trabou ei, si nan por aseler'é, lo ta un gran kos. Ke men, nos ta bisa, nos no ta bisa no hasi screening, nada di asina. E punto ta, hasi tur loke bo tin ku hasi, pero aseler'é. Bo komprendé? Ke men, e ta keda un kos ku mester sosodé pasobra ta lei, pero aseler'é. Ya asina tin klaridat ki dia gobièrnu por drenta, anto riba nan por sinta pa nos por sinta ku nan komo stakeholder, anto pa trese e puntonan ku nos komo VBC ta haña ta importante pa Economia por bay cana rapidamente pasobra ta un partner bo ta di gobierno igual sector sindical tambe. Gobierno tin su acuerdo di recomendacion den cual nan a stipula tambe cu mester bini un plan di rescate. Pues ora bo a puntra kico por sucede, kico mester sucede, e plan di rescate Mi ta kere ta un bon plan, pasobra ta hopi plan ta tin den pasado, pero mester implement'é. Anto einan VBC ke un ròl. Dus, turismo, ban rápidamente pa tackle e kos i kita e bareranan ku ta stroba. Gobièrnu, laga e gobièrnu nobo sinta mas lihe posibel. Oke, e gobièrnu no sinta ainda, pero nos tin ku tuma akshon si. Belasting. Awor aki empresanan ta den un situacion dificil, ke hopi di nan no por cumpli cu nan obligacionnan di belasting. Mester yega na un acuerdo riba eseinan tambe, ke men mustra flexibilidad. Ke men di ontvanger mester mustra un flexibilidad mas cu normal. Ke men si na 2019 prome ke esei ta ta mustra flexibilidad caba, pero nos no ta pidi e mesun flexibilidad ei, un flexibilidad. mas ayá. Korekto. Pasobra si e Adaptá na e negoshinan. sirkunstansia. Eksaktamente, adaptá na e sirkunstansia. Pasobra si e kompania no por kumpli, pero bo ta fors'é tòg, bo ta kibr'é. Ora bo kibr'é, ken a sali benefisiá? Niun hende. Ke men di, ban wak kon bo por yuda den esei komo ontvanger, komo entidat di belasting, komo gobièrnu. Bo tin e sektor finansiero, bankario, no? Kon bosnan por kontribuí den esei? Pasobra hopi negoshi simplemente no por kumpli ku nan obligashonnan mas na banko tampoko. Ke men di, nos a ripará ku e bankonan ta yuda, pero nan no ta dispuesto pa saka un komunikado manera a hasi aña pasá, ke men ta bisa ku tende ki tur hende ta haña tres luna, tur komersiante ta haña kuater luna, un ehèmpel no. Pero na nos pareser awor mas ku nunka lo mester hasi esei, pasobra e lockdown ku ta tin aki a swak e negoshonan mucho mas tantu ku e lockdown ku ta tin promé. I no lubidá atrobe e pandemia kuminsá fe na mart, ke men ya e kompanianan tabata di swak, anto nan a swak mas tantu dor dje lockdown ku a dura tòg basta largu, seis siman sigur. I no lubidá ku nos a bin ku hende ku despues di un aña di paralisashon, dispensa, sorry, a drenta un di dos lockdown ku un aktitut emoshonal ménos proaktivo, ménos kreativo, ku tin negoshinan ku ta andando pasobra nan tin ku anda, pero nan no tin, e hendenan no ke invertí pasobra nan no sa ki ta bai pasa, nan no ke tuma hende pasobra nan no sa kiko ta bai pasa, nan no ke kumpra materia prima pasobra e no sa si e kos ta bai keda para ei nan ta daña. Anto tin un un sentimentu di depreshon ku ta pone ku hopi negoshi no solamente no ta drai paso ta tin lockdown, no ta drai paso ademas ku sea ku nan a habri bek òf no, e aktitut di su dirigentenan, di su managernan, di su doñonan tin un estado ku mi ta yam'el un semi-depreshon ku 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 no ta e no ta e no tin e mesun proaktivo, ok, bo a habri ban, no. Tur hende ta bisa, oh, laga nos wak kiko ta pasa. Anto ya mi sa si mi ta bestel mas material afó, despues mi ta wak si mi ta hinka hende mas den trabou of de, pero tur hende ta manera un poko poko pa wak ke kos ta bai. Anto bankonan tur hende mester konsiderá e kos aki pa nos por tin espasio i un rekuperashon general. Korekto. I e ta komprendibel lokual bo ta bisa, pasobra bou di un krísis tur hende ta bira kouteloso. Korekto. Espesialmente sektor finansiero bankario kaminda ku bo ta traha ku sèn di hende. Pasobra einan konfiansa ta e fundeshi. Si no tin konfiansa bo ta bai haña ku ta wanta. Korekto. Bisando esei mi ta bisa bo ta p'esei tambe nos ta bisa gobièrnu mester sinta mas lihe posibel. Pasobra gobièrnu ku ta eigenlijk goberná e pais for di nan tambe mester sali e entusiasmo, e drive pa ok, ban p'e, ban pone kos kana, ban propagandá Kòrsou komo covid free destination, ban tuma inisiativanan nobo. Atrobe, un gobièrnu demishonario no ta bai hasié, pero e gobièrnu nobo ku tin ku bin, nan tin ku insentivá, nan tin ku pone e kandela, nan tin ku inspirá, nan tin ku motivá, nan tin ku hasi tur esei, aparte di e trabounan, laga mi bisa, di kontenido mes. Anto huntu ku nan, e stakeholdernan, un VBC, sektor empresarial, Kámara di Komèrsio, kwen tur e stakeholdernan huntu tambe tin ku aportá i sostené den esei, no? M'a menshoná awor e turismo ta un área ku nos ta kere rápidamente bo por kuminsá mobilisá. Pasobra si bo si bo bende Kòrsou ifo komo tourist òf sòri covid free destination, hendenan lo bini, pasobra nan ta interesá pa bini un lugá kaminda bo ta covid free, no? Nos no ta covid free ainda, pero nos tin ku sòru pa nos mantené esei manera e ta awor aki. Ke men tur loke bo a bisa i VBC ta sostené esei kompletamente, mester sigui mantené mondkapje, mester sigui mantené e dos meter distansia, laba man, tur e kosnan ei tin ku keda en place pa nos logra mantené e kos na sero. Anto bo por bende Kòrsou komo covid free destination. Kita e e bareranan ku ta stroba e turistanan pa drenta. Nos ta kontentu di tende ku segun mi na yüni parse ku e kompanianan krusero ta bolbe kuminsá draai atrobe. Es desir, tin kosnan ku bo por hasi rápidamente riba término kòrtiku pa bo insentivá, jumpstart bo ekonomia. Lòs dje esei, si gobièrnu sinta, anto nan ta bini ku e plan di reskate. Ku ta un plan ku m'a komprondé ta basá riba plannan eksistente kaba. Entre otro e National Development Plan ku ta kos ku a wòrdu traha fe aña 2016. Aki aya ta wòrdu adaptá, hinká den un bachi nobo, e ta bira e plan di reskate. Si esei ta e kaso, ok, ban nos tur ta join tras dje kos ei, anto eri pa a largo plaso ekonomia tambe ta kana, no solamente korto plaso pero largo plaso. Si e refineria, manera nan ta bisa, a firma un akuerdo i si ta kos ku tambe riba término mediano por kuminsá drai, Anto eri mi ta kere Kòrsou por ta bèk kaminda e mester ta. Dus na e periodo manera nos ekonomia tabata promé ku Covid, dus 2019. Ya. I klaro ku mester bini e insentivanan nobo, akshonnan nobo, kosnan nobo, pensamentu nobo, pa bo no keda solamente riba industria bieu manera refineria, pasobra ta un industria fosil. Nos por tur por a tuma nota di e Desishon di korte na Den Haag siman pasá pa loke ta trata Shell, den kual Shell ta un di e gigantenan riba riba tereno di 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 petroli. E korte dikta ku na aña 2030 nan mester a redusí e laga nos bisa e polushon ku 45%, no? Ke men di e gritu te. Ainda nos ta pendiente tambe di kasonan den korte ku e gruponan ambientalista a introdusí, ku mi ta kere ku ta un dje grandísimo preokupashon ku nos industria di petroli tin, paso e kompania ku a tuma over òf ku ta bai tuma over e operashon ta dependé tambe di un desishon di korte, paso ta masha bunita mi ta hür un kos, mi ta tum'é, awor hues ta dikta ku mi no por traha kuné òf ku mi tin ku hasi un invershon mañan di tantu milion pa baha e emishonnan, e ta e ta e ta difísil. Ta p'esei mi ta bisa, e ta bon pa nos start rapidamente ku e refineria, pero tene kuenta si ku tin desaroyonan si eyfo ku ta pone ku kisas aki dies añ ya kaba e no ta drai, e no ta bai generá e lokual ku por keda sostené nos ekonomia. Kimen nos mester sigui buska e alternativanan, anto nan t'ei ku nos por a largo plaso tambe mantené nos ekonomia na un nivel hopi alto. Well, señor Hodge, nos a yega na final. Mi ta contento cu nos por a trece un mensahe transparente, concientizador, pero a la vez esperanzador pa nos pueblo cu ta wardando e desaroyonan futuro cu, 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 cu por duna nos un esperanza cu si acaso 2021 aki ainda no por duna nos un sonrisa, nos por drenta 2022 cu un esperanza real cu nos por bay bek na un estilo di bida cu menos preocupacion y cu kisas cu tur e entidadnan, tur e stakeholders di e comunidad aki cu señor Hodge a menciona, banco, belasting, gobierno, empresa priva, etcetera, etcetera, y cada un di nos como ciudadano por duna un aporte y cu nos tur hunto dunando man na otro, comprendiendo e situacion di otro, por hiba e lugar aki te caminda cu nos ta desea. Señor Hodge, masha danki. Mi ta aprecia grandemente bo bishita y mi ta spera cu pronto nos por bolbe topa bo pa combersa un tiki mas. Masha masha danki, e placer ta di mi. Placer. Na bosan danki p'e sintonia. Te na nos proximo programa pa bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Tele Curaçao.